Ity misy afatra partageko aminao anao io mizaha vidéo ity. Ya, zao izy. Anao na mijaly maskiny mahantra pauvre. Anao na hoe tsisy raha, tsy manandraha, mieza ihany magnano madio. Magnadio vatagnanao isan'andro. Ya, aveo mieza koa zany mitafy na miankanjo madio mety na présentable rehefa mivoaka tragno. Satria inona na inona jalinao fahantragnanao zegny, anao koa madio, anao mitafy tsara, mangimangitra anao miboaka tragno, anao hajain'olona, anao hamian'olo hasigny, anao tsy hankadalain'olona. Aveo koa fahadiovagna io mitondra rizika izy io, mitondra hanjara, mitondra vintagna, mampanonga vintagna io fahadiovagna io. Ary mazava ho azy koa zegny fahadiovagna mahasalama. Io fahadiovagna io koa boka manakotra magnasitriky jaly. Na anao mijaly karakory, anao koa madio, anao miankanjo metimety, correct, madio, mangimangitra anao, anao tsy hain'olo feky anao mijaly. Na ino jalinao, na maskiny karakory anao, na anao mahantra karakory, pauvre zegny, na anao tsisy raha, na anao tsy manandraha, mieza magnano madio, magnadio vatagnanao isan'andro, mieza mitafy madio, mitafy mety, présentable rehefa mivoaka tragno. Resaka loto eny, loto mampisy lagigny, loto mampilefa riziky, mampilefa anjara, mampijotso vintagna, magnadeky vintagna resaka loto. Ary loto koa zegny mamparary. Na resaka fitadiavagna asa fa anao kaiky malotoloto, maimbo anao, lamba rovitrovitry matretreka maloto ankanjonao entinao mandeha mitady asa, anao mijaly mahita asa e. Na resaka fitadiavagna vady, anao maimbo malotoloto, lambanao malotoloto, rovidrovitra lambanao, anao maloto, tsy madio, mijalijaly anao hita vady e. Zegny avian'izany magnamia anao afatra heto anao mahita ty vidéo ty. Na anao mijaly karakory, na anao mahantra maskiny pauvre karakory, na anao tsisy raha, na anao tsy manandraha, mieza fa magnano madio, magnadio vatagnanao isan'andro, mieza mitafy madio, mety correct, présentable rehefa mivoaka tragno. Ilaigna zo. Tsy asian'olo fôtiny anao koa malotoloto, anao koa zegny maimbo, magnano lamba matriaka, lamba rovitra, tsy haiko rovitra afara ty, ndraikindraiky anao ataon'olo adala zegny e. Zegny, mila madio fa tsika quoi qu'il arrive, na maresaka jaly, fahantragno pauvre, mila miezaka madio, mila miezaka mitafy présentable tsika koa fa mivoaka tragno. Zegny e. Ya, moraly mila agnapo. Merci nao mitandrigny. Ataova raha zegny.